Иуадаҩуп уажәы асессиа аамышьҭахь еиҭацәажәара, аха акызаҵәык ҳазынтәыкгьы ҳазтәу, ҳазынтәыкгьы иаҳҭаху акоуп: ҳАԥсны иашала, хаҵаҵас, намысҵас, ԥсуаҵас ԥхьаҟа ицаларц. Агха ҳамазар, агха зҳамоу ҳдырны ҳариашарц. Иахьа агәра згоит, иҟалеит, ҳажәлар зегьы, зегьы еиҭагьы исҳәоит, иргәаԥхоз ахҭыс. Шьоукы арҭ амшқәа сара ацәажәара азин сымаӡамызт, акомиссиа сахьахагылаз азыҳәан хымз џьаргьы сымцәажәаӡацт, џьаргьы сықәымгылаӡацт, џьаргьы исҳәаӡомызт. Ателехәаԥшралоума, агьыс ауаа дыршәон, ауаа еиҿаҳауеит, ауаа еибашьуеит, ари ҟалашьа амам, шьоук ҳа иаҳтәуп рҳәеит, шьоук ҳа иаҳтәым рҳәеит. Ҳара иаҳтәуп азакәан изаҳәо ала, иашан апаспорт змоу, уи ҳадаҳтәуп, ҳадаҳхьчароуп, ҳарҭгьы пату иқәҳҵароуп. Агьыс азакәан еилаганы апаспорт змоу, уи ҳара ҳтәышьа ҳамаӡам. Уи иаартны иахьа иаҳҳәеит, иахәҭоу азакәан ҳадаҳкылт, уажәы агәра згоит, сааҭк иахымгакәа апрезидент инапы аҵаиҩуеит, убри азакәан аусура иалагоит. Иҭабуп даараӡа. Хьаамбзиала шәнеиаат. Шьоукы, еиҭагьы исҳәоит, ҳажәлар дыршәон, ажәлар реизгара иацәшәо, ажәлар ирыцәшәо иоуп. Ажәлар ацәшәара аҭахӡам. Ажәлар реиԥш иҟәышу дунеихаан политикк дҟамлаӡацт, зегь реиҳа иҟәышу ажәлар роуп. Ажәлар рыршәара аҭахӡам. Ажәлар ргәы шьҭыхлатәуп. Аныҳәа хара имгакәа ҳаԥыло. Иацы шьоук ус ргәы иаанагон, абарҭ уаҵәы убра еизоит. Абарҭ уаҵәы апарламент аҟны асессиа рымоуп. Убас рхы мҩаԥыргон, ҳажәлар хылагәыла еиларҵон. Уара ухы сзымшааит, сара сыжәла еилазҵо аус ҟасҵозар. Ҳазшаз илԥха шәымазаат, хьаамбзиала шәнеиаат.